nostalzia, hein, mo panse li inportan nou koz nou kolonn vertebral, parski bien souvan, ena enn movez konsepsion, ou dakor, ki nou pa tro kone, hein? Wi, ena enn, pa enn movez konsepsion, nou pa kone. Plito, wi, enn movez, pa movez, me plito enn mank d'informasion ki pa'nn bien explike, sirtou petet bann diferan landrwa ki donn, explike bann zanfan a lekol, koumanse par sa. Lopital, bann plas piblik kot donn lasante, ti bizin explik enn tipe plis ki savedir sa bann problem la, e kot li inisie, kot li koumanse, kifer ena li. Lerla, tigit tigit, lapopilasion ti pou pli konpran ofiramezir ki pe arive, ek zot ti pou kapav konpran ki bizin fer at the early stage, kouma depi koumansman, pa atann kan inn agrave, lerla pou al rod help, lerla kan li preske tro tar ou li tro tar. Wi, e devan ou, li Bon, la devan mwa, mo ena enn lot set de, se kan nou get nou kolonn vertebral, nou ena bann segman ki nou pran li pou donn exanp, ki savedir enn disk, kouma enn disk inportan, ki so bann staging kan li dezenere, ki savedir enn lerni, tousala li explike ladan, kouma li vini enn kolonn vertebral so enn stage, kouma li kraze net, kan li kraze net, li enn ner ki sorti, avek lamwal epinier, nou ena bann ner ki sorti, bann brans ki nou apel li, ki sorti de de kote de lakolonn vertebral, ki gos, drwat. Si nou pe koz le manm inferyer, nou lonber, ki Morisien apel li lerin, lamanm inferyer, nou ena sink lezo, sink dernie lezo ki mobil, nou lonber. Ant sa sink lezo la, ena bann disk, ant sa bann disk ek lezo la, ena bann fenet, bann trou, kot bann ner sorti pou al dan nou basin, apre nou manm inferyer. Lor la ki nou pou koze zordi, se sa ki interes nou, lasiatik. Wi, alor le douler siatik, nou kone enn kantite, bann oditer sirman, bann internot, souvan nou tann parle, al nou gagn extra douler, li extra fer mal, setadir enn douler siatik. Alor, kouma ou kapav definir sa? Ki ete sa? Bon, avan nou koumanse, li bon nou fer enn ti definision anatomik. Parski nou bizin koumans konpran ki savedir siatik. Siatik, se le nom d'enn ner. Ki sa ner la, sa? Kouma mo dir, dan le lonber, nou ena sink lezo, nou ena sink disk, ant sa sink lezo, sink disk, nou ena sink ner ki sorti. Li koumadir, kan nou get mo lame la, nou ena sink ledwa. Sa sink ledwa la, se sink ner. Li sorti kote gos, kote drwat, de kote. Kan sa sink ner la sorti, li vinn konsantre, li vinn enn sel, enn tron. Sa tron la ki pas ant nou misk fesie, li desann dan nou lipie. Sa ner la, kan li vinn enn sel tron, li apel le ner siatik. Mintnan, tou dimoun dan Moris, zot demann enn sel kestion, zot dir, "Mo pe gagn douler siatik," san mem ena enn konpreansion ki savedir siatik la. E li enn malad sa, li enn sintom sa, se kwa? Parski mo ena boukou pasian, se sa ki mo ti anvi explike. Mo ena boukou pasian vinn get mwa, dir mwa, "Dokter, be nou pa ti kone bizin vinn get ou, nou pa ti kone kolonn vertebral sa, nou ti pe gagn zis douler siatik, be nou pe al kot fer masaz, nou pe bwar medsinn, nou pa ti kone kolonn vertebral." Non, se sa ki mo anvi pinpoint, konsantre kestion la lor la, ki lasiatik, se pa enn maladi li ant limem, li enn sintom enn maladi. Se enn sintom ki enn parmi sa sink brans la, ki pe ekraze, pe pinse avek swa nou disk ki'nn sorti dan so plas, ki'nn peze, ki'nn bulge, swa avek nou bann zwin ki nou ena dan nou kolonn vertebral par deryer ki kan frote, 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 nou lepeser disk, nou disk kan kraze, li pez lor zwin la de kote par deryer, nou ena de zwin, drwat ek gos par deryer, li peze, li frote, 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 kan li frote, frote, li koumans gonfle. Kan li gonfle, li ferm lespas sa ti lafenet ki mo'nn dir la, kot sa brans ner la sorti, li ekraz li. Li kapav ekraze avek lezo, zwin la, li kapav ekraze avek nou disk. Alor, kifer ariv sa, hein, ki bann koz? Be, si nou pran lontan, se enn maladi ki nou apel degenerative disease. Setadir enn maladi de vieyisman. Nou tou, nou lekor, nou ena wear and tear, tou zafer ize dan nou lekor, nou bizin aksepte. Me sa se enn ki ti ete lontan. Mintnan, sa maladi la, li pe vinn pli zenn, pli zenn, pli zenn. Kifer? Kifer? Enn, akoz modernizasion de lavi, de nou routinn de lavi. Nou ena boukou travay mintnan ki apel lavi sedanter. Nou asize boukou. E kouma nou konpran enn zafer? Kifer ou bizin konpran ki le lonber tre inportan kan nou asize? Zot bizin tande kan enn zanfan ne, nou dir pa met li asize. Kifer nou pa met enn zanfan kan ne asize? Parski kan asize, ou servi le misk di lonber. Nou lonber pankor devlope kan nou fek ne. Nou bizin konpran zafer, kan nou asize, nou pe servi nou misk lonber. Nou pa pe asize, kan nou asize, nou lekor pe repoze. Nou la, kan nou pe asize, nou lekor, nou lonber pe fight against de lafors. Ena de lafors ki touzour lor nou, lafors atmosferik ki pez lor nou lekor e lafors gravitasionel ki tire dan nou lekor. Alor, nou toultan pe marse an depresion, kouma dan leto, nou pe peze. Aster, kan nou asize, si nou pa ti ena misk, kot nou lezo ti pou ete? Nou lezo ti pou lor later, gravitasion ti pou res tou, ti pou tonbe. Kifer nou pa tonbe? Parski pe tini nou. Nou misk pe tini nou. Mintnan, si nou pa train nou muscle bien, nou pe asize, samem ki arive, nou pe rant dan enn lavi ki nou travay boukou, nou ena mwins lexersis, nou pa balans sa physical activity pou nou lekor devlope. Bann dimoun ki asiz boukou lor computer, accountant, boukou sofer mintnan roule, li pe vinn enn maladi, bann sofer veikil, taxi, roule boukou letan, sirtou bann semin ki pa nivo, ena boukou bann loop, bann pit holes, tousala, kas kase, rantre, sorti, pil pile. Tousala, li donn bann sok, vibrasion. Vibrasion, li pas dan nou lekor, nou disk, li koumadir enn zwin an kaoutchou. Nou disk, li bizin, pou dimoun konpran sinp, nou bizin met li dan langaz sinp. Nou disk, se enn zwin kaoutchou. Kan enn zwin kaoutchou fele, desire, nou kapav fer li revinn nef? Nou kapav pas lagres lor la, nou kapav koud li, nou pa kapav fer nanye. Alor, nou disk, once li koumadir enn zwin kaoutchou, once li desire, once li andomaze, nou pa kapav fer nanye pou refer li vinn nef. Nou kapav fer tou pou diminie sa destriksion, pou li pa detrir. Me enn zour pa enn zour, pou bizin sanz li. Samem ki ariv letap surgery. Me avan sa, ena boukou letap. Nou bizin, kouma dire, nou protez disk la, protez sa zwin la. Alor, kouma ariv sa, se kan nou zwin sorti, nou pena ase lexersis, nou misk pa pe tini nou kolonn vertebral. Nou kolonn vertebral, kouma enn resor kan nou get li. Si misk kontrakte, li pez resor la, li pez kolonn vertebral la, disk la sorti. Lerla li kraz li la. Wi, donk kolonn vertebral, li extra inportan dan nou lekor, fason nou asize osi, li inportan. Tre inportan. Redrese toutswit. Trouve la, get, mwa, mo asize, pourtan mo ena enn support la. Wi. Me sa sez la, li pa enn ergonomic chair sa. Nou asize, nou bizin gard nou lekor 90 degre, bien drwat. La, nou pe donn, kan nou get nou kolonn vertebral, mo pran mo ti kamarad la, la. Kan nou get nou kolonn vertebral, akote kan nou get nou kolonn vertebral, nou kolonn vertebral bizin fer enn S. Sa S la, se pa pou nanye li la. Se pou balans nou pwa lekor. Ki pli fasil pou balans pwa lekor? Lor enn lalinn drwat ouswa kan nou kabos li? Li vinn pli distribution of weight, pli bon. Kan nou get li akote, li bizin enn zoli S. Kan nou get nou kolonn vertebral, depi devan, li bizin drwat. Wi. Ou konpran? Alor, si problem koumanse, kouma nou pou kone, nou gagn bann sign? Bon, premie zafer, kan nou koumanse, toultan, nou koumans gagn bann, kone, ena enn bouke de sintom. Parmi sa bouke de sintom la, enn sintom ki atir latansion bann pasian, se douler. Me douler, nou bizin konpran, nou ena de tip de ner. Se sa ki pasian bizin konpran. Kouma ou kone enn zafer so? E kouma ou kone kan li so, ou bizin tir lame. Premie zafer, kan ou tous enn zafer, ou ena sansasion. Sa ner ki pran linformasion, li travers dan lame, li ale, li pas dan lamwal epinier, li al dan brain, brain interpret sa linformasion la, dir, "Oh, so, tir lame." Li desann, li avoy linformasion par semin desann. Semin desann, li al konekte ner la avek bann misk, li fer kontraksion, li tire. Dan nou lekor, nou ner, sa si dimoun pa gagn konpran, ki sa vedir se ner, dir mo gagn douler ner, mo gagn douler. Me ki ete sa ner? Ner, se semin pou nou lekor, kouma enn pei ena semin, li fer koneksion ant pwin A al pwin B, nou lekor, kouma ou manm, ou lavesi, kone bizin fer pipi, ou kone bizin gagn fin, kouma ou kone, kouma latet gagn linformasion la? Se ner, nou semin ki pran linformasion ale. Si nou ner, mo dir, ena de tip de ner, enn sansasion, enn ki fer mouvman. Si nou ner sansasion kraze, ou gagn douler. Si ner sansasion pa kraze, zame ou gagn douler. Selman, ou misk pou koumans afebli. Ou pa pou kapav bouze, ou santi lipie lour. Par exanp, si siatik, lipie vinn lour. Alor, nou met laksan zisteman lor douler siatik. Kot sa douler la sitie? Bon, kouma mo dir ou, siatik, se le nom du nerf. Sa vedir enn sel plas li sitie, apartir nou fesie, lao, kot nou kolonn vertebral fini, kot nou lerin fini, kouma Moris apele, sa sink ner la, zwenn vinn enn sel tron. Li pas ant le misk di fesie. Lerla, li desann dan lipie, dan basin, tousala, li donn, li enerve. Nou ner, li enerv. Sa vedir li donn partou. Sa vedir pou nou zong pouse, nou ner bizin bon. Pou nou lapo, pou tou sa ki apel nou lekor, pou nou lipie, nou manm inferyer, pou nou basin, se sa ki responsab semin ner avek latet. E bien doulere? Bon, Ou kone, ena, si pasian gagn douler, li pou al get dokter. Si li pa gagn douler, mem li gagn douler, si li pou koumans pran medsinn par limem, li pa pou al get enn dokter, li pa pou al konpran kifer li pe gagn douler. Li pran medsinn, li bien, apre ou trouv inpe letan pase, li regagn douler, li repran medsinn. Si li trouv sa vinn souvan, souvan, lerla ou trouve ki li pou al get enn dokter. Ase kan li al get enn dokter, dokter la pou dir, "Be, pe gagn douler siatik, be pran tel medsinn." Wi, li bon, me li pa tro bon osi, parski nou pa kone ki pe kraz ner la. Li ti bon, nou kone ki pe kraz ner la. Kan nou kone ki pe kraz ner la, nou bizin konpran zafer. Kan nou kone ki pe kraz ner la, nou kav konpran ki etap maladi la ete. Kan nou konpran ki etap maladi la ete, nou kav konpran ki teknik, taktik tretman. Wi, me zisteman, avan nou koz tretman, alor kouma ou pou kone, kouma zot fer diagnostik? Me le golden standard, baz, se fer enn MRI. Sa se, nou trouv, X-ray pa pou trouv nanye. X-ray nou fer pou trouv lezo, si pa inn kase, inn fele. Enn CT scan, si pa pou ed nou. Se enn MRI ki nou fer, parski enn MRI, li fer pou trouv soft tissue. Savedir, bann, nou ner, nou disk, tousala, nou pou trouv tousala, nou misk, nou pou trouv tou. Lerla nou pou kapav konpran, kan nou fer enn MRI, nou get trwa zafer. Komie ner pe kraze, enn ner, de ner, trwa ner, komie pe kraze. Ar ki li pe kraze? Li pe kraze avek disk, disk se enn soft tissue, li pe kraze avek lezo, de bann zafer diferan, li kraz ar toulede. Deziem zafer. Trwaziem zafer, komie poursantaz inn fini kraze? Inn kraz 10%, 15%, 30%, nou pa kone. Kan nou gagn sa trwa informasion la ki enn MRI provide nou, la nou kapav dir ki stage sa pasian ete. Li stage 1, 2, 3, 4, ki ena la, ki tretman nou kapav ofer li. Si li premie stage, second stage, se konservater. Savedir nou bizin, nou donn inpe medikaman pou retir linflamasion. Ki nou bizin konpran ki apel linflamasion. Tou dimoun ena enn fason dir, "Mo pe gagn inflamasion, mo pe gagn inflamasion." Me ki ete sa inflamasion? Personn pa gagn konpran ki savedir inflamasion. Enn exanp sinp, ou lame koupe. Ki ou pou dir, "Mo lame koupe, mo gagn troma." Me ki reaksion ou lekor? Se enn inflamasion. Ena bann zafer ki nou, kan nou gete, enn inflamasion, ena bann sign. Se sa ki koz linflamasion. Se rouzir, ou lakor li koupe, li pa vinn rouz, li pa fer mal, li pa gonfle. Tousala se bann sign dinflamasion. Parey, kan ou ner kraze, se bann sign, li gonfle, li fer mal, li peze, li tanperatir ogmante. Me se sa ki nou bizin trete premie kou. Wi. Alor, nou fer enn poz, zot kapav deza koumans telefonn nou o 213 77 77, oubien mesaz WhatsApp 52 55 06 06. Top FM Mid Morning Show. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas. Composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. E to ti kone ki pou zis 300 roupi par mwa, to kapav get bann match Champions League ek Europa League? Ki vre? Pou zis 300 roupi? Wi, zis pou 300 roupi avek bann chaîne New World kot MyT, ena Serie A, Bundesliga, bann lezot sanpiona ek lezot spor. Anplis, pou tou nouvo labonnman, to gagn 3 mwa kado. Ki? Anplis 3 mwa kado? Be sa, mo al pran mo New World Sport Pack toutswit. Champions League, Europa League, Conference League sur les chaînes de New World Sport avec MyT pour seulement 300 roupies par mois. Pour tout nouvel abonnement, 3 mois vous sont offerts. Abonnez-vous vite sur myt.mu ou de votre télécommande MyT. Pour plus d'infos, visitez notre page Facebook. MyT. En quête d'innovation ? Alors choisis la gamme premium des smartphones Samsung. Le Galaxy Z Flip 6, c'est le flip qui fait sensation. Compact, stylé et ultra performant. Tu préfères un écran géant ? Le Galaxy Z Fold 6 est fait pour toi. Un véritable ordinateur dans ta poche. Et pour les pros, la série S24, c'est la vitesse de la lumière et un design à couper le souffle. Alors, prêt à passer au niveau supérieur ? Trouve ton smartphone Samsung dans tous les magasins Galaxy et sur galaxy.mu. Galaxy, upgrade your life. Le Mid Morning Show avec Mado, votre one-stop shop pour vos parfums de luxe. 104.4 Central, 105.7 East and West, 106 North and South. Top FM. Top FM Mid Morning Show. Nou pe koz bann douler siatik avek le dokter Ramlogan, spine surgeon. Nou premie apel, se Premila. Bonzour. Bonzour, Pamela. Bonzour, dokter. Bonzour. Mo problem, se ki mo'nn fer enn fraktir, inn gagn 6 mwa. Wi. Me lafraktir sikatris, inn sek. Me depi ler, mo ankor soufer kot mo'nn opere. E fraktir de ki plas? Lahans. Lahans, lahans, wi. E li pa lakolonn vertebral, nou pe koz lakolonn vertebral, me lahans, ou'nn fer enn fraktir, nou sey reponn nou. Ki parti de lahans ki ou'nn fer fraktir? Kote drwat, li pran depi kot mo lerin ziska mo lazanm anba. Wi, be... Li fer 20 pwin. Wi, be, zot inn fer loperasion avek ou, ou'nn fer kiksoz? Wi, zot inn opere, zot inn met enn plaket alinteryer. Wi, be, bizin, ou kone, li pran inpe letan pou, parski inn koupe tousala. Li pou pran letan pou li heal lezo la, pou li rekole. Sirtou mo pa zenn, hein. Mo ena mo swasantenn avek mwa. 60, se zenn sa, hein. Tre zenn mem. Hein. Se la deziem zenes, kouma apele, 60 an. Hein. Se bizin amize. Wi, donk, wi. Me li fer mal, mo pankor kapav dormi sir le kote drwa. Wi, parski ou ena soft tissue, tousala ki'nn koupe. Me tousala, li pou pran so letan pou heal, hein. Li pran total healing pou misk heal, li pran 8 semenn minimum. Wi. Hein, e ou bizin heal. Me anmemtan, ou bizin fer enn ti konsey, mo pe donn ou an paralel. Ou bizin fer enn tes lezo, get enn kou si pa ou lezo so dansite bon. Si pa, apre ou bizin fer enn tes disan, get enn kou si pa ena tou bann materio pou lezo la grandi, pou li build up bone. Ou bizin fer tousala. Ou bizin pran konsey avek ou dokter, tousala. La, li pou akseler le progresion. Mo ti kapav gagn ou nimero, petet mo kapav vinn regard ou. Wi, wi, or antenn nou pou done Premila, dakor? Ok. Ale, mersi, orevwar. Alor, retour a la kolonn vertebral, dokter. Yes. Tretman li la, kan nou kolonn vertebral pe donn nou problem? Tretman, ena enn panopli de tretman. Li koumans par pli sinp, ou fason de viv. Se le pli simple ki nou kapav fer. Nou sanz nou mod de vi. Tou zafer an exe dan lavi pa bon. Bwar delo osi an exe pa bon. Asize boukou pa bon, debout boukou pa bon, marse boukou pa bon, tou pa bon si nou fer li an exe. Alor, si enn dimoun ena enn lavi sedanter, li asiz boukou, li bizin asize, mo konsey sak 30, 40 minit, li kas sa routinn la, li leve. Li leve, li fer enn ti mouvman ek so lekor, just for the sake ki li misk la travay dan enn lot pozision. Si li debout boukou, li asize. Sak 30, 40 minit, pran enn bon prinsip. Fer sa. Li, premie zafer, sa se oumem ou fer li. Deziem line, se ou al get enn dokter, ou fer enn depistaz, enn screening, si li require MRI, ou fer enn MRI, nou gagn konpran ki level, ki pe komine, kouma nou dir, nou gete ar ki li pe kraze, nou gagn konpran. Lerla si ena pou li koumansman, mo dir, mwa, toultan mo explik pasian, maladi kolonn vertebral, nou divize an kat stage. Premie, segon, se treatment, trete avek medikaman, fizioterapi, kapav fer masaz, mode of living, li azout bann spor, tou sa ki bizin. Pa spor ki ena vibrasion. Boukou dimoun kan mo dir spor, me mwa al galoupe. Ou pa galoupe. Ou zis inn fini fer li, ou galoupe lor la, ki pou fer, pa pou li kraze ankor? Fode pa fer sa. Ou ena bann spor ki ou bizin fer ki pou andirsi, Ranforse, wi. Andirsi e ki fer ou misk, ou korset miskiler vinn kouma enn korset beton otour ou kolonn vertebral. Sa ki pou donn sipor la. Me sa se lanatasion ki enn parmi. Sa se premie, deziem stage. Trwaziem stage, li divize ant early ek late. Si nou pran third stage late avek katriem, se pasian la vini dan stage surgery. La, mo pa pou kapav pas par kat semin pou dir li ou bizin opere. Si li vinn sa stage la, se surgery. Nou pou fer tretman konservater, nou pou galoupe otour po, nou pa pou fer nanye, ek nou pou akseler progresion. Pli nou perdi letan, kone, ou ena dan ou kolonn vertebral, ou ena 35 a 36, 33 a 34 lezo, ou ena 22 disk, ek pa pou nanye ena tou sa disk la. Sakenn ena enn fonksion. Ki so fonksion? Se amortiser. Hein, be, si, apre, li anpes lezo frote. Be si enn disk fini afekte, be disk la pa pe travay. Kisannla pou fer travay sa disk la? Se le disk ki akote, so vwazin. Me li osi, li ena so responsabilite. Aster, li pran ankor responsabilite. Li pa pou dekonpanse. Apre, ki ou pe fer? Si ou pe retard ou tretman, ou malad pou sorti enn disk, pou vinn de disk, pou vinn trwa disk, li pou vinn enn ansennman. Lerla, li pou vinn inposib pou sorti ladan. Wi, e mo panse, ou deza gagn bann ka kot bann pasian gagn per kan zot dir bizin opere, sirtou kolonn vertebral, zot atansion zot vinn andikape apre loperasion. Sa, mo pou dir, se enn ti koz ki ena, ki li totalman fo. Si enn proper surgeon, gete, si ou ledan pe gagn problem, ou al kot dantis, ou pa pou al kot pediat. Ou bizin al kot proper spesialis. Si ou pe gagn problem kolonn vertebral, al kot enn spesialis dan kolonn vertebral, ou pa al get enn dokter ki pa dan sa domenn la ditou. E lasante, nou pa fer trial and error. Nou al dan sir. Ou al kot proper spesialis, ou gagn proper treatment, li pa pou enn problem. Surgery sitan avanse azordi, ki pe kontign avanse, ki lakolonn vertebral, loperasion kolonn vertebral, li vinn enn zafer banal, hein. Pena nanye exsepsionel, pena nanye de waw dedan, li enn zafer tro sinp. Wi, me, dokter, sitiasion kouma ete azordi, parski mo kone ou pa oper selman isi, ou al osi aletranze, sirtou an Almagn. Eski sitiasion bann ka pe ogmante o nivo bann problem siatik? Wi, li ogmante, de fakter. Enn, nou method of diagnostic inn vinn pli efisian, setadir dimoun inn, nou ena laparey pou diagnostik li pli early. Deziem, ledikasion de lapopilasion, li pe vinn pli zenn, savedir dimoun pa pe atann, li pe gagn tro boukou problem, lerla, kan ariv tar, lerla li pe al rod dokter. Kan pli nou fer depistaz pli avan, pli nou evit al surgery la. Nou pe fini tret li pli, sa, maladi la, li pe progrese, nou pa kapav aret enn maladi progrese. Li inposib, me nou kapav ralanti so progresion. Si li sorti stage 1, li vinn stage 2, li pran 1 an, 2 an, nou kapav fer li pran 5 an, 10 an. Si nou fer le proper channel, nou fer sa ki bizin fer. Se sa ki pasian bizin konpran. Pa per pou al kot enn dokter. Al kot proper dokter selman, gagn le proper treatment, fer li. Alor, kan enn pasian inn diagnostike avek enn douler siatik, li kapav gagn konplikasion? Wi, parski ladouler siatik, se le ner ki responsab pou sa manm inferyer la. Si li kote drwat, savedir li pou kapav gagn problem lahans, so zwin, so hip joint, so zenou, so ankle, li pou kapav gagn problem lapo, li pa pou gagn sansasion, li perdi, so organn dan basin, pou al lasel, pou al pipi, parski sa bann ner ki sorti dan nou lonber la, li mem kontrol ouvertir, fermtir pou al lasel, pipi. Ou vesi, lavesi, par exanp, li ena enn volim kapasite maximum pou ranpli. Kan li ranpli, lerla ou gagn sansasion pou al fer pipi. Be ena pasian, be li pa kontrol bien. Zot gagn sansasion pou al pipi, zot pa fouti pipi, zot pipi enn tigit, lerla, apre 5, 20 minit, 30 minit, zot bizin re al pipi tigit, tigit. Parski lavesi la pa deside vid net. Parski li dekontrole ner la. Lermem ki zot gagn high risk, parski pipi la, li port bakteri, li koumans infekte, ler zot koumans gagn sistit, zot koumans gagn problem. Lasel osi parey, zot kapav rant dan konstipasion, parski li pa pe fonksionn bien. Alor, bann personn a risk, eski ou trouv plis dom oubien de fam ki gagn sa bann douler siatik la? Li pa enn problem de gender, om, fam, li enn problem de zenetik plito. E ke ena, sak dimoun, li port enn maladi, so zenetik. Ena ki li pli prone, savedir pou gagn diabet, tansion, leker. Ena so dimoun ki gagn musculoskeletal diseases, se artroz, kolonn vertebral, so maladi pou li ki li pli devlope. Aster si ou enn dimoun ki ou ena predispose, koumadir, savedir enn ti dezenn ali, koumadir, aster ou pou travay dan enn travay a risk ki met ou ankor plis, ou pou devlop li pli zenn. Se sa ki Wi, e la kan ou pe dir zenn, nou kone nou bann zenes azordi de plis an plis, zot asize, zot lor laptop, iPhone, zot pa fer mem lexersis. Alor, bann risk ogmante. Biensir, sirtou pou bann zenn ki asiz lor telefonn, likou verse, res verse la. Sa pou gagn problem servikal boukou, bien souvan, pou gagn boukou sa. Li fini sans, mo fek dir, hein, nou ena bann physiological curve dan nou kolonn vertebral. Likou, li bizin fer enn C ki get devan. Kan ou get bann zenes ki vini, pe gagn douler likou, kan ou gete, sa curve la nepli enn C, li vinn drwat. Li perdi sa physiological curve la. E sa, se le debi de so maladi la. Li kapav vinn a 20 an, mo ena pasian 13 an vinn get mwa. 13 an, si zenn ke sa. Wi. E lerla kapav remedie? Be wi, si, tou zafer, kouma mo dir, lezo tini avek misk. Si nou retrenn nou misk, nou misk, nou pena memwar, hein. Sinon, si nou ti pou trenn kan enn sel kou dan nou lavi, nou ti pou vinn bodybuilder, apre nou aret trenn, nou ti pou res parey ziska nou vinn vie. Li pa koumsa, nou bizin res train nou muscle. Akoz sa ki lexersis, le konstan de fer enn lexersis aproprie pou lakolonn vertebral, pa tou lexersis, mo presize, li inportan. Kan lerla, li pou redres striktir kolonn vertebral, li pou ouver, kouma mo dir, kolonn vertebral, enn resor, li pou reouver li, li pou dekonprim, dekonpres le ner ki pe kwinse. Alor, kan enn pasian inn bizin, ena rekour a la chirurzi, eski kapav dir li'nn bien 100% oubien kapav rechite, douler la kapav revini? Ekoute, la chirurzi, se last resort, hein. Savedir, mwa, kouma enn surgeon, mo pa kontan galoupe al fer surgery. Kouma mo dir, si enn pasian vinn get mwa, first, second stage, mo fer tou pou donn li so tretman konservater, mo pou explik li, sanz mod de vi, azout sa, fer sa, get enn fizioterapis, san sa routinn ki linn fer, inn amenn li la. Si enn pasian vinn get mwa stage of surgery, surgery, nou met li an gime, se the last gerizon. Se the cure, kouma nou dir. Si ou enn disk inn afekte, nou opere, nou sanz sa disk la, nou delete sa problem la. Pa pou ena problem lor sa disk la. Ou ena le disk, si ou retourn dan lavi pa bon, ki ou pe fer, be, lezot disk kapav afekte. Alor, ena dir disk avanse. Eski ena enn lien? Ou kone, ena bann termin isi Moris ki nou dir kolonn vertebral inn glise, disk inn avanse, li pa sa. Ou kolonn vertebral, li pa, anfin, ou disk pa glise. Enn disk, li pa glise, li. Enn disk, se enn balon. Enn disk, met dan ou latet enn balon. Kan enn balon ou pe peze, lespas saler ki ena la, li bizin trouv enn plas pou ale. Li bulge. Ou kontign peze, li pou ariv enn ler ki li pa pou kapav tenir sa presion de ler, li pou desire, eklate. Se sa ki ena. Me mintnan, pran enn disk kouma enn zwin karoutsou, omilie ena enn lagom ladan. Kan sa zwin karoutsou inn desire, sa lagom la kot pou ale? Li pou leak, li pou sort deor. Kan li sort deor, se sa ki kraz ner. Se sa ki nou apel lerni. Ki ete enn hernia, enn lerni dan nou lekor? Nou bizin konpran. Lerni, tou zafer dan nou lekor, li dan enn paramet, li dan so boundary, dan so miray. Nou lizie bizin dan so socket. Tou zafer, li bizin dan so plas. Si enn zafer dan nou lekor, li sorti dan plas la, li sorti andeor sa plas la, sa ki sorti la, nou apel li enn lerni. Si li sorti andeor sa miray ki li ti ete, nou apel li enn lerni. Parey, omilie ou disk, si nou get enn disk ki healthy, omilie nou pe trouve enn lagom ver. Sa, ototour li ena bann sintir ki ser li. Kan sa sintir la fele, sa lagom la koule sort deor. Sa parti ki koule la, samem nou apel enn lerni. Dapre so lokalizasion, kot li trouve, santral, dan kwin, omilie, kantite ki sorti, nou klasifie li, lerla nou kapav konpran ki so, kouma so lanpler ki li pe andomaz nou ner. Alor, eski nou kapav prevenir bann douler siatik? Prevenir as such, kouma nou pou prevenir si enn pasian, nou prevenir si enn pasian deza koumans gagn douler la. Parski si ou healthy, ou pa pou port latansion, ou pou viv normal. Me nou kapav prevenir pou nou pa gagn douler siatik, se nou fer bann aktivite ki andirsi, ki solidifie nou korset miskiler lonber. Li pa zis pou lonber, li pou tou nou lekor, parski siatik, li konsern nou manm inferyer, nou ena enn lot problem ki konsern nou likou. Nou lonber avek nou servikal, li account for 90% tou nou mouvman. Alor, si ena enn problem dan nou lonber, enn zour pa enn zour, nou pou gagn problem dan servikal la osi. Wi, alor kan nou dir nou kolonn vertebral, ena, sirtou bann zanfan, bann paran gagn touzour traka, zot sak lour, zot met sa lor, eski sa osi kapav enn fakter de risk? Sa, li enn fakter ki kontribie extreman inportan kan nou pa konn lev pwa. Nou pa konn, nou kapav pe lev 10 kilo, me divize an de kote, de lebra, gos, drwat. Pa lev enn sel kote. Kan nou fer komision osi, parey. Samem, sa, tou, kouma enn dimoun ki mo al bazar, nou al sipermarket, nou fer nou ti, mo trouv tou dimoun enn kote tant, pe rise mem, pe rise mem tant la. Me pa bon, divize an de, balans pwa la de kote. Ler, samem kan ou overload enn kote, li dekonpanse. Alor, nou fer enn poz, apre nou pou ariv la dernie parti nou emision. Top FM Mid Morning Show. The top station for Mauritius. Top FM. Le jackpot du loto de ce soir est estimé à 11 millions de roupies. Celui du Loto Plus est à environ 8 millions de roupies. Donnez une deuxième chance à vos numéros. Cochez la case Loto Plus quand vous allez valider vos bulletins. C'était un communiqué de Lototech. Le Mid Morning Show avec Mado, votre one-stop shop pour vos parfums de luxe. Ce mercredi, Hard Talk sur Top FM. Thème, accident de la route et respect des victimes. Jimmy Jean-Louis accueille Zaid Amir, président de la Dealer in Imported Vehicles Association, Barlen Mounissami, expert en sécurité routière et auteur de plusieurs ouvrages, et aussi un représentant de la force policière. Vos questions sur le 213 77 77, 213 77 77. Fréquence Top FM dans le nord et le sud, 106.0, l'est et l'ouest, 105.7, et le centre, 104.4. Top FM Mid-Morning Show. Direction Curepipe, bonjour Jackson. Bonjour Jackson. Allô, allô, excusez-moi. Non. Oui, bonjour. Bonjour. Oui, dokter, bonjour. Bonjour. Mo ena enn kestion. Mo pa kone, mo panse sa pou rann servis boukou dimoun. Nou kone dan bann biro partou, tousa, ena bann sez, ou kone bann sez roulan, bann office furniture, sa, ou kone la? Yes, wi. Sa, wi. Me boukou bann madam, sirtou bann madam, li tous boukou bann madam. Ou kone kan koumsa zot pou pran enn dosie agos, adrwat, alor zot nek bouze lor sa sez la. Zot roul sez la. Sa zwe lor zot lerin, ou pe trouve? Wi, wi. E sa zwe lor, parski mwa osi, mo ena klian ki finn al opere avek sa a longer di tan. Wi. Sa inn fatig enn kote zot soz, zot spine, ou pe trouve? Wi. Ben, mo panse enn dis inn glise. Wi. Me ofer longer lane ki to pe fer sa, to nek pe avanse, e sa, ou pa fer zefor lor ou lipie sa, ou fer zefor lor ou lerin sa. Wi, wi. Ou pe konpran, sa inn gagn boukou domaz, bann dimoun inn gagn boukou domaz. Me sa, mo panse sa sez la, bann sez roulant la, se bann bonb a retardman. Ki ou kapav dir lor la? Biensir, li kontribie, si nou pa, kouma, li pe asize lor la, nou pe fer bann mouvman ki pa apropriye pou nou lakolonn vertebral. Me tousala, li enn bouke, hein, li pa enn sel zafer ki kontribie fer nou gagn problem kolonn vertebral. Li kapav koumanse, ou lev enn tant, enn ti disen, koumans enn ti felir, apre ou pe asize, ou pe fer lezot zafer. Preferab leve al sez dosie la, ou, ah, se sa. Wi, wi. Mintnan, bonzour Pamela ek dokter, mo gagn enn douler dan mo lerin, li extra fer mal. Kan sa douler la leve, mo pa kapav bouze lor lili, li extra fer mal e mo lipie vinn extra lour. Ki mo bizin fer? E si ti kapav anvway mwa dokter so nimero, sa wi, biensir. Alor, se sa, mo panse, enn soz tipik de la sciatique. Klasik. Klasik, voilà, wi. Alor, ki ou ti kontan dir? Ben, mo ti dir madam la, pa tarde, parski sa, ou kone ner, se enn striktir ki li pa rezenere, li pa repare. Kan ou kraz ner, ou pe perdi sa fonksion sa ner la. Ena boukou pasian vinn get mwa, zot fini ready pou fer surgery tou, zot gagn angourdisman, par exanp, ek zot panse kan pe fini opere, sa pou ale. Non, si ou tro tarde, li fini, li pou reste, ou pou bizin fer boukou fizio apre, bon, li pran lane, hein, li pran 8 mwa, 1 an, 1 an edmi, 2 an pou kapav diminie, hein, angourdisman la. Wi. Alor, enn lot mesaz, mo santi dan mo kolonn vertebral, li ena enn ti dekalaz. Wi. Arive sa? E donk, li pe santi, kouma li pe santi sa? Se sa, mo pa kone, li dir sa, wi, mesaz, li dir sa. Wi. Eski bizin enn tipe plis? Alor, nou ti pe dir la bann sak lekol, bann tant komision. Ena, zot ena tandans koumsi toultan, mo rapel tan ti lekol mem, ale, ton do, ton do. Nou ena tandans enn tipe bo, on dire verse, bann zanfan kan zot fer devwar, tousa. Sa kapav afekte nou kolonn vertebral a la long? Biensir, tou pozision ki pa apropriye pou nou donn le proper physiological curve, li pou afekte nou kolonn vertebral. Se sa ki... Donk, nou bizin aprann de zenn mem. De zenn az, parski kan nou zenn, nou lekor konpanse extrememan boukou, hein. Nou lekor bien kapav, se sa ki apel zenes. Savedir, rate of repair pli rapid, hein, kan nou grandi, se enn krwasans nou lekor. Me ariv enn ler ki tousala li pou diminie. Lerla tou sa bann problem. Parfwa tro tar, pa kapav fer nanye lerla. Se la tro tar, wi. Wi, alor, nou chikungunya osi ti fer boukou dega, bann kantite dimoun, zisteman, zot extra gagn problem o nivo zot kolonn vertebral. Wi, wi. E petet la, mo ti a kontan profit de lokazion pou demann ou ki prekosion nou kapav pran, ki konsey ou ti a kontan donn nou? Mo ti pou konsey tou dimoun, zenn, vie, middle age, pena diferans, pran enn rezolision toultan, koumans par fer enn lexersis apropriye pou zot. Si lexersis iniversel pou tou dimoun, madam, misie, zanfan, se natasion. Si zot fer natasion, se lexersis ki train tou nou misk dan nou lekor. Tou, tou. Pran misk latet ziska misk ledwa lipie. Tou li train. Pa bizin al galoupe, pa bizin nanye. Zis fer sa mem, de a trwa fwa par semenn, li pou enough pou gard zot misk, gard zot tonisite, zot misk, zot lekor an bonn sante. Sa premie. Deziem zafer, si zot pe fer, pena swa, pe travay dan enn travay ki pe obliz zot res dan enn pozision kronik boukou letan, gagn labitid, sak 30, 40 minit, kas sa routinn la, leve, fer enn ti mouvman, ti aksion, bwar enn tigit delo, leve, se tou. Fer sa bann zafer. Bann sinp pratik de toulezour, de lavi toulezour, li pou evit ou enn gro problem apre. Mintnan, si enn kikenn extra pe gagn douler, zisteman, li alite, wi, li per pou al opere, sa kapav, so leta pou deteryore. Bon, lafreyer, se enn move zafer, hein. Nou tou dimoun, nou tou, nou gagn drwa, nou bizin gagn per, me nou bizin met lor balans, ou per, ou per kwa? Ou vinn andikape? Me ou deza pe andikape, ou lor lili, ou deza alite, be ki ou pe per, pou ki rezon, ki solision? Prefer ou met tou lasans de ou kote, ou fer ou tretman, si li surgical, si enn pasian inn alite, forseman li bizin surgical. Si li surgical, fer so loperasion, surgery very light, hein. Zordi ou vinn admet, demin opere, apre enn zour, de zour, al lakaz, hein. Zour loperasion, mem apre 4 er-d-tan, ou lor lipie, hein, pe marse. Pena sa bann zafer, ma dire, res lor lili, sa pa existe, hein. Ah bon, dakor. E kolonn vertebral, se enn plas, kouma boukou nou bann lezot lorgann, meton, si nou gagn problem, pa kapav platre, pa kapav fer nanye. Non, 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 non. Kouma ou platre ou kolonn vertebral? Se sa, non, nou pe zis poz kestion, enn kestion vini. Non, non. Wi. E apre, dokter, nou dir inpe bann personn a risk, bann fakter de risk, tretman, bann prekosion ki bizin pran. Me kouma ou pou explike ki de pli an pli bann ka pe ogmante o nivo bann douler siatik? Eski li parey, par exanp, aletranze, kot ou al opere ou mem personelman? Wi, li partou parey dan lemond, partou sa, hein. Aster pli enn popilasion pli gran, pli nou pou ena pli boukou ka. Se zis so ratio. Mwa, dan mo lexperyans ki mo trouve, enn lor de dimoun gagn problem kolonn vertebral a enn pwin dan zot lavi. Sa se deklansman, ha. Pena enn dimoun lor later la ki kapav dir, "Mo pa gagn douler ledo, mo pa gagn douler likou, mo pa gagn douler lerin dan mo lavi." Zot bizin gagne. Se sa enn ti sign ki ou lekor pe donn ou, "Ey, okip twa enn kou, pa les sa ale." Me nou, nou sitan okipe avek nou routinn ki nou pa pran kont. Nou les sa pase, nou pran medikaman, li pase, apre li pou revini, li ale vini kouma. Me li partou, mem alexteryer, mem li isi, tou dimoun parey. Alor, ena, dir ou koumsa, douler la telman extrem. Zot bizin koumsi, sizon zot pe marse, douler la, zot bizin koumsi asize kot zot ete, mem an piblik, telman douler la egi. Ena de zafer ki enn pasian, mo pa rod dir lemo andikape, me li vinn enn andikap. Parski alalong, kan ner la kraze, zot pa kapav tini zot pwa lekor, zot lipie vinn mins, misk vinn atrofie, vinn tigit tigit. Zot sorti deor, yo apel sa intermittent claudication. Zot pou bizin rod enn plas pou asize, zot mars, zot ti kapav mars 1000 pa, zot pou koumans mars 800 pa, 500 pa, 100 pa, 10 pa, zot pou bizin rod enn plas pou asize. Zot pa rod sorti akoz sa. Deziem zafer, lekote al twalet. Zot rod twalet sak kou. Zot pou dir, "Ayo, mo pa pou sorti la. Mo pa kone kot pou al rod twalet." Tou sa, li vinn enn andikap. Ou fini andikap ou lavi la, pou res dan lakaz, ou pa pou sorti, parski tou sa la, li vinn enn problem pou ou. Wi. Alor, nou pe gagn boukou bann mesaz, zisteman, kot bann la pe demann ou koordone. E ou, personelman, la, mo kone ou'nn fek retourn de Lalmagn, kot ou'nn al, Ti ena bann surgery, wi, zisteman, wi. Ki enn pratik, bon, mo sorti Lerop mem, a Moskou, an Lalmagn, Langleter, Lafrans, ki nou fer, anfin, depi 2020, 2020 ki mo retourn Moris, apre 20 an. Me sa pratik la inn reste ki mo kontign ale, parski ena bann surgery ki mo pa kapav permet mwa fer dan Moris akoz infrastriktir pena li. Pou mo pa perdi mwa osi, parski nou constant education, nou bizin res built up. Mo ale, mo fer mo bann surgery, mo aprann enn ti zafer nouvo isi, laba. Mo revini, mo gard sa lame la pou mo kapav, kouma dire, gard, be up to date always. Wi, e kouma ou pe trouv zisteman lavenir de bann tretman o nivo, la nou pe met laksan lor bann douler siatik? Nou ena tou seki fo isi a Moris. A Moris, nou ena bien, nou ena boukou, boukou opsion de tretman. Nou manke, mo pa dir, nou mank bann sant de reabilitasion, par exanp, ki nou pena li bien kadre. Nou mank de kote fizioterapis osi. Nou ena boukou fizioterapis, me ena enn mank de konpran de kote le biomekanik de la kolonn vertebral, ki bizin fer, ki pa bizin fer. Wi, a enn moman done, o debi, ou ti dir masaz. Eski kanmem nou bizin fer atansion kan nou gagn bann douler siatik o nivo masaz? Ou kone tou zafer, ou bizin define ki ou pe gagne pou apre ou al kone ki ou bizin fer. Si ou'nn fini gagn disk inn eklate, inn fini desire, ou pou al fer masaz lor la, li pa pou bon. Ou pe met pli boukou presion. Ou bizin kone, samem bizin kone ki stage ou ete. Lerla ou kapav avoy, mwa, boukou pasian, mo avoy fer masaz, fizioterapi. Sa, li indike pou sertenn staging. Si ou'nn fini ariv lor enn stage, ou pa al fer sa bann zafer la. Wi. Alor, pou termine, ki ou ti a kontan azoute? Mo ti kontan azoute ki, sirtou pou lapopilasion Moris, ki enn popilasion aging population, fode pa zot bizin bliye sa frayer ki zot ena al get enn medsin, atann kan fini ariv dernie minit, pa pe kapav fer nanye, lerla pou al gete pou rod tou sistem pou fer. Loperasion osi, li pa enn mazik sa. Ou pa krwar kan ou fer loperasion zordi, dime ou'nn fini vinn nef, koumadir ou kapav sote pile, non, fos sa. Wi, alor kan nou retourn a la douler siatik, ti'nn fini fer enn chirurzi, enn swivi ki bizin fer. Mwa, mo swiv mo pasian minimum 1 an. Kan mo fini confirm, apre 1 an ki so kot inn opere la, tou, apel sa arthrodesis, incomplete. Lerla mo set the patient, mo les li ale free, mo dir li, li pa oblize vinn get mwa. Kan li anvi, li vini, si ena kiksoz. Wi. Lerla, peti a peti, li pou kapav, meton, si ti pe fer enn travay manuel, par exanp. Non, apre 1 mwa, mo bann pasian retourn dan zot lavi normal, hein, routinn. Li ok. Wi, wi, sa se, mwa, mo donn 1 mwa, ena kapav vinn avan mem, tou depann. Mo kontan donn 1 mwa, mwa. Wi, dakor. An tou ka, dokter, mersi boukou. Mo panse avek tou sa bann explikasion la, sirtou ou'nn amenn zisteman tou bann lobze, mo bizin dir, sa inn permet nou konn enn tipe plis lor nou kolonn vertebral e nou bizin fer tre atansion pou nou antretenir li an bonn sante, si mo kapav azoute. Wi, wi, bien sir, bien, bien dir. Ok, mersi, mersi boukou, dokter. Ale, bye bye. Ale, orevwar. Bye, orevwar. Top FM Mid Morning Show. Top FM. Waw! Tchou! Courts Mammouth Mega Sales Madness lor baz. Twa osi, vinn profit bann siper promosion kot Courts Mammouth. Bann discount exsepsionel ziska 80 poursan off lor enn larz gam prodwi: sofa, lili, televizion, masinn a lave, frizider, portab, laptop ek bien plis ankor. Degaze, pa tarde! Mega Sales Madness kot Courts Mammouth ziska 80 poursan. Courts Mammouth, your home is here. Le Mid Morning Show avec Mado, votre one-stop shop pour vos parfums de luxe. Dans le cadre de la grande célébration de Divali 2024, le ministère des Arts et de la Culture, en collaboration avec le Mauritius Tourism Promotion Authority et le ministère du Tourisme, vous invite à un grand concert live avec Kunal Ganjawala, Rashmi Desai et d'autres artistes indiens. Jeudi le 17 octobre, à la Source Football Ground, Quatre Bornes, à partir